Bien, donc dernière partie, fin de chapitre, fonction de répartition. Bien, donc fonction de répartition, bien sûr, facile, mais ça. Bien, donc définition, bien sûr, fonction de répartition. La définition, bien sûr, elle fait bien. Donc, soit x une variable aléatoire. On appelle fonction de répartition de x la fonction de r dans 0, 1. Définie par f de x égale, bien sûr, notation il est grande f de x égale P, la proba de x, grande x, bien sûr, la variable aléatoire, inférieure ou égale à petit x. Petit x, c'est une variable dans R, tout simplement. C'est-à-dire, f est une fonction définie de R, vers, ou là dans 0, 1, vers 0, 1. Soit واحد réel x associé à f de x, donc f de x égale à la proba par quoi? Par définition. Bien. Ça y est, donc elle est bien sûr, il y a quoi? Elle est bien sûr la fonction de répartition. Mais si c'est ça simple. Fonction de répartition, c'est défini de R vers 0, 1. Bien sûr, c'est écrit comme ça. On est défini par f de x égale à la proba de x inférieur ou égal à petit x. Bien. Donc, bien sûr, on par définition, en général, on a deux cas de variables aléatoires, soit discrète, soit continue. Donc, on a bien sûr, qu'est-ce que bien sûr, fonction de répartition, les deux cas. Bien. Donc, le premier cas. Donc, premier cas. Le cas discret. Ou bien sûr, le cas continu. Ok? Non. Le cas. Ok, le cas discret, le cas continu. Bien. Donc, le cas discret, c'est-à-dire variable aléatoire discrète. Donc, variable aléatoire discrète, tout simplement, bien sûr f de x par définition égale à quoi? Égale à la proba de x inférieur ou égal à x, c'est-à-dire, donc, parce qu'il x inférieur ou égal à x, x, quel que soit x dans R, alors, ça implique grande x appartient à quoi? À moins l'infini x. Fermé en x, c'est-à-dire appartient à l'intervalle moins l'infini. C'est-à-dire x appartient à l'intervalle moins l'infini x. Oui ou non? Bien. Et ça, par définition, bien sûr, de quoi de proba, bien sûr, de il y a la fonction de masse. Oui, la fonction de masse. Bien sûr, oui, non, loi de probabilité. Loi de probabilité, oui ou non? La loi de probabilité définie par comme ça, c'est-à-dire les événements dans oméga tels que x de oméga appartient à cet intervalle. Ok? Bien. Donc tout simplement ça, on utilise bien sûr la fonction de masse. Donc la fonction de masse tout simplement égale à quoi? Égale la somme. Donc masse, نكتبها directement. Donc نكتب لكم شنو كتب. ديال proba وعاد نحيد هادشي ونكتب لكم شنو هي directement. Donc bien sûr, les oméga, l'ensemble des oméga dans grande oméga, tel que x de oméga appartient à moins l'infini x, tout simplement. Dit par définition, bien sûr, d'une fonction de masse. Ok? Oui ou non? Et ça, tout simplement, égale la somme, sauf à partir de moins l'infini x, de k inférieur ou égal à x, de quoi? De p indice x, donc tout simplement. C'est-à-dire, bien sûr, il y a la fonction de répartition dans le cas discret. Ok? Bien. Donc, يعني, tout simplement, نقدر نمسح لكم هادشي اللي غتبقاو تعقلوا عليا عليه. نمسح. Donc, f de x, هادي اللي بغيتكم تعقلوا عليها. F de x égale à la somme k inférieur ou égal à x de p indice x. Donc, tout simplement. C'est ce qu'on t'a. Ok? Bien. Allez, bien sûr, le cas, quoi? Discret. D'abord, je fais le cas continu. Le cas continu est bien sûr la même manière. Donc, on a bien sûr par définition la fonction de répartition s'écrit comme ça. P De bien sûr de x appartient bien sûr à l'intervalle moins l'infini x. Et bien sûr, ça par définition égale l'intégrale moins l'infini x. F, indice x, bien sûr, elle est densité de x, la variable aléatoire في الحالة اللي غيكون continue, de t dt. De t parce qu'on a x ici. Bien. C'est يعني هادشي اللي كاين bien sûr, c'est donc هادشي باش نعرفو tout simplement la fonction de répartition. يعني نعرفو غير هاد les deux cas, ça y est, donc عرفنا bien sûr fonction de répartition. Ok, bien. Donc عندنا واحد de propriété, donc on a واحد proposition. تقول لكم انا bien sûr f est croissante. Deuxièmement, كيقول لكم انا limite de f quand x tend vers moins l'infini de x égale à 0 et la limite de f de x quand x tend vers plus infini égale à 1, bien sûr. Bien. F croissante, pourquoi f croissante? Donc, montrez aussi là. Donc, f croissante, le cas discret, bien sûr. Le cas discret, bien sûr. F discontinu, attention. Mais le cas continu, qu'est-ce qu'on bien sûr? F continue. F, le cas discret, qu'est-ce qu'on discontinu? Mais le cas continu, qu'est-ce qu'on continue? Tout simplement. هنا في هذه الحاله كتكون fonction en escalier مدرجه. Donc غنعرفوا l'exemple من بعد ونخدموا l'exemple ديال bien sûr بالنسبه ديال ال cas discret، يعني كتكون ال fonction مدرجه. Donc غنشوفوا la représentation ديالها وغنفهموا مزيان علاش قلت لكم en escalier. En escalier يعني مدرجه. Bien, donc montrer بالنسبه ديال deux cas. بالنسبه لل cas الاولى par exemple ça, donc يعني الا كانت bien sûr n'est pas continue ما عندناش الحق نديروا la dérivée، يعني ما عندناش الحق نكتبوا f prime، mais عندنا الحق bien sûr نكتبوا f prime في quoi؟ في bien sûr في كانت ال cas continu. Donc نبداو بهاد ال cas الاولى اللي ساهله، يعني f de x tout simplement égale intégrale moins l'infini x f de t dt. Donc ça prime l'intégrale prime tout simplement égale f de x. هادشي غادي تشوفوه من بعد، هاد ال partie اللي غادي من بعد غنمونطري لكم pourquoi ça. Ok, pourquoi عندنا هادي. Et bien sûr ça راها positive، هادي bien sûr la densité toujours قلنا positive supérieur égal 0, alors f est croissante, la dérivée croissante. هذه بالنسبة لل cas continu. بالنسبة لل cas discret غنستعملو la définition ديال la monotone، يعني c'est-à-dire quoi? Soit x y dans R tel que x inférieur ou égal à y, donc on montre que f de x inférieur ou égal à f de y. هادشي اللي خصنا نبينو ou non. Donc نطابقو من هادي خصنا نبينو هادي. Donc لاحظوا معايا ان x inférieur ou égal à y implique l'intervalle moins l'infini x, il est inclus dans l'intervalle moins l'infini y. Oui ou non? C'est vrai ou non? Ça oui, bien sûr vrai. Donc ça inclut dans ça. Alors implique la probabilité de x appartient à moins l'infini x, il est inférieur ou égal, bien sûr, d'après bien sûr, premier chapitre, oui, premier chapitre, parce que l'événement inclus dans un autre événement, donc la probabilité de l'événement, par exemple, A, la fin de bien sûr, A inclus dans B, alors proba de A, il est inférieur à la proba de B. Finalement. Oui ou non? Donc, c'est-à-dire proba de x appartenant à, bien sûr, à moins l'infini y. Et ça, bien sûr, égal à quoi? Égal à f de x inférieur à f de y. Implique f croissante. Bien. D'abord, بالنسبة la limite. Pourquoi la limite? Bien sûr, par exemple, نديرو غير بالنسبة l'intégrale. Donc, bien sûr, l'intégrale, tout simplement, bien sûr, on a 1, donc on a x tend vers plus infini. Oui. Donc, pourquoi on a ça? نديروها غير l'intégrale ديالها باينه، vraiment راها باينه، parce que يعني bien sûr فاش كانت x tend vers moins l'infini, donc شنو غيوقع لي؟ Moins l'infini يعني. X appartenant à moins l'infini moins l'infini, donc c'est-à-dire l'événement impossible, يعني P de vide, P de vide égale à 0. هادشي شفناه. Bien sûr بالنسبه ل K de 3 plus l'infini, يعني هي moins l'infini plus l'infini, يعني x appartient moins l'infini plus l'infini, donc alors toute bien sûr oméga, يعني ال proba de oméga donc égale à 1. Ça y est, donc دابا غنشوف bien sûr غير في ال cas ديال continue هي اللي شويه حتى هي ماشي شي حاجه صعيبه. في ال cas ديال bien sûr f limite مسح هادي. Ça y est, donc واقع نمسح هادو وباش نكتب لكم هنا ولا نكتب هنا نيت. Donc لاحظوا معايا ان limite de f de x quand x tend vers moins l'infini égale à limite quand x tend vers moins l'infini, et ça égale à quoi? L'intégrale x moins l'infini f de t dt. يعني ندخلو هنا moins l'infini, l'intégrale moins l'infini moins l'infini, tout simplement ça égale à 0, oui ou non? Parce que l'intégrale moins l'infini moins l'infini, يعني غنطبقو ال point على ال point. Ça y est, donc يعني l'intégrale bien sûr égale à 0, tout simplement parce que يعني par exemple فاش كيكون bien sûr l'intégrale ديال x x ديال f de t dt راه tout simplement égale à 0. بالنسبه علاش كتبت لكم خليها لي هادي ارجع ليها دابا شويه، هادي عقلوا عليها، غنرجع ليها دابا. هذيك متفقين فيها ياك؟ عندنا limite quand x tend vers plus infini f de x égale bien sûr limite moins l'infini, bien sûr نحيد limite ونكتبها directement، يعني بلاصه هاد ال x غندير plus infini. Et bien sûr, d'après bien sûr la définition de densité, donc ça tout simplement égale à 1. Parce que f est une densité de x. Ok? Bien. Ça y est, يعني هذه بالنسبة لل limite. علاش قلت لكم هذه عندنا، لاحظ معايا أنا نكتب لكم هنا، أنا نكتب لكم هنا l'intégrale x x f de t dt. لاحظوا معايا مزيان، أنا اللي قلت لك par exemple في ال cas ديال bien sûr ال continue، في ال cas continu parce que نقول لك ال proba de grand X égale à petit x, bien sûr, il y a l'intégrale x, x, f de t, dt. Ça, tout simplement égale à 0. هذه في ال cas continu. بالنسبة في ال cas discret, bien sûr, راه قلنا كتساوي par définition, bien sûr, parce كيقول ça راه هي هذه بالنسبة لل cas quoi continu. بالنسبة لل cas discret نعطيكم rappel ولا نمسح هذيك. Ça, c'est-à-dire c'est-à-dire P de oméga dans oméga tel que x de oméga égale à x petit x. يعني في ال cas discret هذه تقدر تكون différent zéro، ولكن في ال cas continu toujours égal zéro. Bien, ça y est, هادشي bien sûr اللي كاين في هاد ال fonction de répartition. Bien.